safety and good health, dulot ni Gerald Toledanes and family.
Diyos maray na hapon po giraray sa indo mga tugang sa pagtubod. Nasa ika-28 na Domingo na po kita sa ordinaryong panahon. Kan mga enot na panahon, ang pagtubod, iyo ang demonyo asin karatan, iyo ang ginigikanan nin mga helang. Ang tao mauumayan, sana kung daugon ang demonyo asin karatan. Iyo ini ang pagkasabot kaitong mga nagihelang na nagrani ki Jesus tanganing sa iyang bulungon. Ang pagbubulong, iyo ang tanda kan kapangyarihan ng Diyos na daugon ang karaatan asin tanda kan pagmangno kan Diyos sa taong may kamatean. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Ricardo Bismonte asin si Reverendo Padre Herbert Machado. Matindog po ang gabos asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katoninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Hesus Kristong kagurangnan, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na hapon po sa inyo gabos mga tugang katuod kay Kristo sa pagtubod. Diyos maray na hapon man. Kaayon kan sa tuyang mga intensyones, siring man, an sa tuyang mana pag-arang sa mahal na Diyos bilang pag-umaw asin pasasalamat sa dakulang biyaya nin debosyon sa satuyang mahal na ina. Siring man, ngunyan sa tuyang manay na ayon, an sa tuyang pamibi para sa mga tugang niyatong katutubo o indigenous people. Kaya mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkokumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherap malugod sa to ang Diyos sa makakaman, asin pakapatawadan sa to ang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang patuninongan sa mga tao marahayan mo. Pinapamuraway ni ikaw, pinapasalamatan ikaw. Ulikan, dakula mong kamurawayan. Pagurang na Diyos, anen langit mo, Diyos amang makakamhan. Pagurang na aking buktong Yesu Kristo, pagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, nakikan naman. Ikana ng pagparakan mga kasalan kan ginawa. Maherapi kami. Ikana ng pagparakan mga kasalan kan ginawa. Nakuan sa mong pakimahera, ikaw na natutunaw sa tuong kanawa, naherapi kami. Naikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kalangkan. Jesu Cristo kaiba, an Espiritu
namimibig kita. Kagurangnan namimibig kami. Danainan sa imong grasya, Manginotan, asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong akin. Nakaibamong nabubuhay asin nagahade. Kasaro ka ni Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataram. Ang mga babasaho. Sinaaman sarong dayuhan asin bakong kaayon sa banwaan na pinili kan Diyos. Siya nag-ako nin kaligtasan asin nagpasalamat sa Diyos. Ang sa iyang istorya, nagpapagiromdom na ang karatan madadaog huli sa kapangyarihan ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduhang libro nin mga hade. Naghilig si Naaman asin nagbuntog sa Jordan, makapito, susok sa tataramon ni Eliseo, ang tao kan Diyos, asin nagbalik ang sa iyan kublit, siring na sa kublit, nin sadit na barubata. Nagi siyang malinig. Pagbalik sa tao kan Diyos, kaiba ang gabos niyang kairiba, naglaog siya, nagtindog sa atubang niya asin nagsabi, Uya, aram ko na mayo nin Diyos sa bilog na daga, kundi sa Israel, kaya ngunyan, ako atabi ang dulot kan sa imong sorogon. Nagsimbag, buhay ang kagurangnan na linilingkudan ko, dahil ako maako. Pinagparapirit siyang mag-ako, alagad nagsayuma. Kaya nagsabi si Naaman, Kundai tawan ang sa imong surugoon nin daga, na madadara nin duwang mula, tadai na madulot ang sa imong surugoon ning tinutong na atang asin sakripisyo sa iba pang Diyos, kundi sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Huli ta nagibo siya nin mga ngangalasan. Nagligtas para sa iya ang tuon niyang kamot, asin ang banal niyang takyag. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinamitbit kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa mga mata nin mga nasyon. Ipinahayag ang sa iyang kasuriputan. Inirumdum niya ang sa iyang karahayan, asin ang sa iyang katotohan sa harong ng Israel. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Nahiling kan gabos na puro kan daga, ang pagliligtas kan satong Diyos, magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga, magrukyaw sa kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Kitang mga ilinigtas sa karatan, kaipuhan na magdangog giraray sa mga tataramon ni San Pablo ki Timoteo. Kung kita magadan sa kaibahan niya, kita man mabubuhay na ikaibahan niya. Ang buhay nin Kristiyano, sarong tanda nin pasasalamat sa kaligtasan
na iwinaras kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Namumutan kong tugang, pagrumdumon mo si Hesu Kristo na nagbangon hali sa mga gadan, gikan sa kapagarakian ni David, susog sa sakong ebanghelyo, na iyo, kung taano ako nagtitios, sagkod na magapos, siring sa sarong kriminal. Alagad ang tataramon kan Diyos, dai nagagapos. Huli ka ini, tinatyagaan ko ang gabos, huli sa mga pinili. Tanganing makamtan ni Maninda ang kaligtasan na yaon kay Kristo Jesus. Kaiba ang kamurawayan na daing kasagkoran. Totoo mananggad ang tataramon. Kung kadamay kitang nagadan, kabali man kitang mabubuhay. Kung nagtsatsaga kita, kaiba man kitang maghahadi. Kung isikwalta siya, kita man sa iyang isisikwal. Kung mayo kitang pagtubod, siya maimbod man giraray. Tadai siya, dai niya masasayumahan an sadiri. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa salimong Espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo, Sosoki San Lucas. alayan sa imong kagurangnan. Sa pagpadagos nin pagbaklay pa Jerusalem, nag-agi si Jesus sa tahaw nin Samaria sin Galilea, naglalaog sa sarong baryo, sinabat siya nin 10 lalaking daoton, nagtindog sinda sa haryo, asin sa halangkaw na tingog, nagkuraw.
Jesus kagurangnan, kaheraki kami. Pagkahiling, nagsabi siya sa sainda, lakaw, magpahiling kamo sa mga padi. Taramantang naglalakaw, nagisindang malinig, saro sa inda pagkahiling na nabulong, nagbalik sa makusog na tingog, pinamuraway ang Diyos, asin nagdapa sa pamitisan niya sa pagpasalamat sa iya. Samaritano ito, kaya naghapot si Jesus. Bakong sampuluan na linigan, haenaan siyam. Mayo ni nagbalik sa pagtaunin kamurawayan sa Diyos, kundi ang dayuhan na ini. Nagsabi siya, bangon, lakaw, an sa imong pagtubod, iyo ang nagtaw sa imong kaligtasan. Marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Arumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humili. Diyos maray na banggi na po sa saindo kabos. Diyos maray na banggi. Before I proceed sa sakuya pong isi-share sa saindo, shout out muna sa mga parokyano kan Our Lady of Lourdes dyan sa may Tandaay. So, shout out. And syempre, baka kaya maging unfair man ako, shout out man sa mga parokyano kan Our Lady of Solitude, actually sa shrine, duman sa may Tambubuhi, na yung parokya ni Father Rick Bismonte. O taptapan taman ang mga taga Tambubuhi. Asin sa iba po, bala naman kura para kunindo. Shout out sa saindo. Joke sa naman po yan, ha? And of course, supposedly si Father Abi ang may sangun yan, kaya lang kang nabayad kaming darawa. So, sabi niya, medyo kaya po kanya magdiskanso pa, man tama prosesyon pa sa atyan. Kaya, si Father Rick Subago, prior kan Santa Misa, nagsabi na, supposedly, yaon siya duman sa may iliganguman, ta installation ni Father Wilmer Tria. And medyo na, dahil siya tulos nakaabot duman sa oras, kaya sabi ko sa iya, may wisdom ang nangyari sa saimo. Kaya sabi niya sa sakuya, totoo nga yata, 2010 pa nga ako hindi huring kong pagmisa. So, but sabihon, 15 taon na talaga. Kaya, may rason man talaga sa iyang pagkalito man, tanganing makisumaro sa satuya, asin maging celebrant niya to. Father Rick, yan sabi sa sakuya Subago. And, siyempre, at yan prosesyon, mga Marian images. And supposedly, ang satuyang celebrant ko ta na, pangaran pa sana, Marian na Marian niya. Abi, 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 abi. Joke sa namin. Ito pampakalma sa naman yan. Sabi ni Father Rick nga sabi niya sa kuya, mga 5 minutes na ngayon ang sermon. Kaya lang naisip ko man, sayang kang opportunity kung hahaliputan ko sana, sayang kang video. Naka-live stream pati. So kaya, dahil ko susunod doon si, mo sa kuya, pwedeng labig-labigan ko man, tabihira man ako makaligdi. Ano po? So kaya, be patient enough sa mga sasabihon ko, maghinanyog kung kinakaipuhan. Nagigiramdaman ko po, kan ako nag-i-eskwela pa sana, sa theology actually, department, si Father Rick Caidto, third year yan, first year kami. Pero nangyari ang sa kuyang experience when I was in the third year sa theology. Ma-defense kami kan thesis.
Kahit ito po ang thesis ko nagkataon na Legion of Mary. Legion of Mary, kahit ito ang thesis ko. And in fact, ang sa kuyang advisor, sa ito pong kura para ko, si Father Albert. Yan ang advisor kang thesis ko kadto. Ngunyan, duman sa defense na si mga panelist ko kadto, sinabihan ako kasarong panelist. Sabi sa kuya, mamarkahan ta kang manya cum laude, kung masimbagan mo ining kahaputan ko. Manya cum laude. So, nagkasirimbagan ko na si iba. Oh, may hint na ano. May hint na. Nagkasirimbagan ko man si iba, pero siyapot niya siring ka ini. Ano ngaya? Ang Legion of Mary, iyo ngaya ang kabuuhan, kang spiritualize kan mga seminarista, ang devotion kay ina, ang Legion of Mary, iyo na ngayon ang kabuuhan, kan spiritualize kan sarong seminarista. Sa madaling sabi, ang simbag ko, iyo po. Iyo po ang simbag ko. Sabi ko nga, subago ba, nasimbagan ko man si iba. Takawasa, ang huli kong simbag, sala. Kaya ada ko na markahan ng manya cum laude. Ano po? Pero pasado ako, talaga padik nga ni. Pasado man ako. Kung anong grades, rilingawan ta na yan. Rilingawan ta na yung grades na yan. Basta pasado. So, ano ang bot sabihon niya? Ang debosyon kiina, bako pa ngayon ang kabuuan kan spiritual formation kan sarong seminarista. Parte lang iyan. Part sana. Siring man yan sa tong mga debosyon. Ang pagpagprosesyon na iyan, ang pagsanto rosaryo, ang pagnonovena kiina, ulay tayo na ini. Pero bako pa. Kung nakahaputan mo si ina sa mga novena, minsan, ang content kan novena, ano ang sinasabi niya? Magrani ka mo sa sakong aki. Instrumento lang ako. Ang importante ang sakong aking si Jesus. Pwede akong makatabang sa saindo, pero bako ako ang matauning grasya. Ang mahal na Diyos. Pero minsan si Santa Maria, parte sana, daibot sabihon na siya importante. Totoo parte, alagad importante. Kaya dapat na pagpasalamatan ta. Dapat magpasalamat kita. And tamang-tama nga ni, na ang ebanghelyo yan, ang pagpasalamat. From the first reading, sina Aman, yaon dumana, ang istorya, na minsan nga ni, kumbaga sa politiko, bakong kalinyada, minsan nga ni, pero nagpasalamat sa Diyos. And sa ebanghelyo yan, sa Samaritano, na sinasabing out ka sa komunidad, pero dahil ninahay kan mahal na Diyos, dahil nalingaw na magpasalamat. Kaya kita po mga devotees ni ina, minsan siya parte sana, kan pagtauning pagwaras din grasya kan mahal na Diyos, importante na magpasalamat kita sa iya. Yaong kita digunyan, tanganing kirumdumon, ang karahayan, kan mahal na Diyos sa paagi niya, tanganing mamatayan kan lambang saro, ang pagkamarahayon, asin pagkamahihirakon kan sa tuyang kagurangnan. Kaya bilang balos, bako lang tong in a mere words na magpasalamat, salamat po, tapos na, no? Kundi dapat, ang gratitude na iyan, maging buhay. Maging buhay. Na talagang i-live out ta, ang pagpasalamat na iyan sa mahal na Diyos. Even our devotions to ina, dapat maging buhay. Halimbawa, concrete example, nagro-rosary kita, fanatic kitang sa pagro-rosary, rosary month 1, nagro-rosary kita. Pagkatapos kan pag-rosary, ano na? Nagno-novena kita. Pagkatapos kan novena, minsan kita, may pagkakabayo nga minsan, pag novena ta, makikita ang pakiaram sa palibot. Pagkatapos kan, ano na? Anong ginagibot ha? O ang ibabaga, chismos sa man giraray. Ang ibabaga, para ikit man giraray. O ang ibabaga, para pakaraot man giraray. O ang ibabaga, pagluwastig niyo, muda man giraray. O, paano kita makapagsabing salamat sa Diyos, salamat ina,
Kung nahihiling sa pagkabuhay ta, mangraot naman giraray. Kaya therefore, ang magayon na attitude sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa tabang ni ina, itong maging buhay ang pagtubod niya to. Mapagpasalamat kita sa grasyang itinaw sa satuya, asin maipahiling ta iniyo sa marahay na magibo-gibo sa satuyang pagkabuhay. So kaya dito ni kalingawan ha, so patapos naman ako. Kaya ang tugon na lang sa lambang saro, dahil pagsayangon ang mga pagsakripisyo ta para kiina, para sa mahal na Diyos. Ang importante kayan, minsan masakit ang magpapakabanal, maipahiling ka sa pagkabuhay ta na naghihingawa kita na makarani sa satuyang kagurangdan bilang konkretong pagpasalamat sa karahayan na itinao sa satuya. Matindog tabi ang gabos. Ipaniwala niyato sa Ama ang gabos tang mga kasibutan asin pangangaipo, orog an satuyang kamautan para sa orog kaludok na espiritu nin kapasalamatan. An satong sabihon sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaganing tunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay, ang tunay na pagpapasalamat sa Diyos
huli kan balaog nin buhay, salud, kaugmahan, asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pag-ibig. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos sa bilog niyatong buhay, huli kan daing sukol niyang pagkamuot sa pag-ampon sa to bilang sa iyang mga aki, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pag-ibig. Tanganing ang mga nagihelang, makanuod na iayon ang sa indang mga pagsakit, asin kulog sa matagumpay na pagkagadan ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pag-ibig. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo, asin katuod, magugma sa pangganahan ni Kristo sa kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pag-ibig. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan sa muyang buhay, asin kan bagong buhay, na iwinaras mo sa bagsik kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga ata. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, anatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuan mga pamibi, kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo,
tanganing huli kay ning mga gibo, nin maimbod na pagsamba, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos sa sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikanaganan banal, burabo ning kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubay sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tanian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubo.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa Leon, asin kan sa mong Arsobispo Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios si San Jose an sa iyang agom, kan mga banal na apostoles asin gabos na santo sa kaitupa nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanagon magin kahiras kan buhan ni daing kasagkuran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man ulit sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
sa gabos na marao, namimibig kami kagurangan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Jesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaboronyog. Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya si Kristo an Kordero kan Dios, an aki ni Virhen Maria. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, nalagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan mapakumbaba kaming nagaarang, sa imong kadakulaan tanganing siring, na pinapabasog mo kami, kanurog kabanal na hawa kasindugo, gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Salve Regina. Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitris, oremus, omnipotens semper Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Maria corpus et animam, Obdinium Filitu habitaculum epicemere Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, ius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nubiscum. Matukaw muna po. So, bago po ang nagkaperang anunsyo, so tugutan po nindo ako na ipaabot man ang nagkadikit na informasyon, manunungod po sa satuya man na pagselebrar kan Domingo nin Katutubo o Prayer for Indigenous People Sunday. So bilang direktor kan mga agta, ako po ang direktor, komisyoner kan IP sa Satuyang Archdiocese, Angay Managayo, na nakapagmisa man sa di okasyon kading Grand Marian Procession, kading kaninyong parokya, kading Holy Cross Parish. So kaya bilang apil naman po na anang amin na second collection, iyan po ipapanungod para sa mga IPs, so sa indigenous people. As in, sabi ko nga ni bilang direktor, so ako po nakikiulay sa Indo na lugod tabangan ta ang satuyang mga tugang na mga katutubo, mga agta. Kaya siguro ako piniling direktor ta araag taon man.
Kaya, so, ini man po ang sa kuyang pag-apil sa inyo, I know how mga nabuenyos ang sa inyong pagiging generoso. Kaya ang second collection po, sa gabos na misa, puon ngunyan, sa God kinaudma, sa agang Domingo, iyan po para sa IPs, o sa indigenous people. So, sharing man po, kaya bago mag-final blessing, mapamibi man po kita kaining pamibi para sa katutubo. Sa kaya iniimbitaran ko po ang gabos na magtindog muna para po sa pagpamibi. Pamibi para sa katutubo. Gabos po kita, amang makakamhan, nagmamansay kami sa imong kinaban, asin naguumaw sa imo, sa pagkaiba-iba, sa samong kapalibutan. Salamat sa balaog nin mga relasyon, sa ansamong pagkaugnay sa mga tawo, sa mga hayop asin daga. Tabangi kami kagurangnan na mamidbid ang pagkakalain nin asin pagkaiba-iba bilang kusog. Tabangi kaming maghimate asin makasabot na magkasarabutan na may paggalas asin pagmauot. Tabangi kaming mamuot siring sa na ikanamuot daing hinahalat ipahayag mo sa mo an sa imong dalan nin pakipag-ulian asin giyahi kami sa tamang pakikipagtungo sa gabos na may buhay. Daraha kaming makaabot, asin makasabot, kung pano ang mga katutubo, labis na kinulgan, asin padagos na kinukulgan, kan mga tao, asin institusyon na nag-eerok. Mamidbid niya mo ang mga pagkakaiba-iba, asin dagyang balaog kan mga katubo kan sa tuong nasyon. Minimidbid niya mo naan sa indang kaaraman asin kadunungan pinakinabangan nin mga kapag-arakian kayto asin ngunyan asin ining pamibi sa mga bendisyon mapadagos sa mga maarabot na henerasyon. Pasunoda kaming magsulsol na kami bilang mga para-erok nagsayuma nin paggalang, dignidad asin lobo na buhay sa mga katutubo. Tabangi kaming maghimate na may pagsakit, magtaram na mapakumbaba, asin maggibo nin matanos. Tabangi kaming maghanap nin katuninongan, katanusan, asin pakipag-ulian sa maawot mo sa imong kaakian. Salamat sa imong pagkaherak asin biyaya. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Sa 4 kan Oktubre. Ang sunod asin huring kan basing, gigibuhon po sa Sabado, petsa 18 kan bulan na Oktubre. Suportahan po niya to ang 17 kandidata sa Search for Rosary Queen 2025. World Mission Sunday. Sa petsa 19 kan Oktubre, iyo po ang World Mission Sunday. Liwat, hinahagad po ang satong suporta para sa pangkinaban na misyon. Available po ang mga brown envelopes sa opisina kan sa tong parokya. Tridup